Arhitektide muru ja pere tehtud plekkmaja, kui seda võib niimoodi nimetada, oli ilmselt oma sellise objekti selgusega oli kindlasti üks põhilisi preemia kandidaate. Noh, see on nagu rätsepu ülikund, noh, tärva. Et, mis moodi? Ma küll ei saanud aru. Ei, noh, mitte pret-a-porter, aga, noh, rätsepu ülikund. Oh. Hingele. Individuaalne toode hingele. Materjal võib muutuma. Nii sees kui väljas. Sees lihtsalt elanikud tõstavad asju ringi. Väljas nad ei... Kuna nad ikka viitsivad seda maja hakata uuesti värvima, et selle tõttu sai nagu nende eest asi kuidagi ette ära organiseeritud, et maja muudab ise maa värvi. Et ei peagi üle pinseldama. Et ta ongi nüüd muutuva kesta ka maja. Järsku olid koopa mõtted. Liivamaja. Liivamaja. Jah, et... See, mida tehakse. Et tuli meelde nüüdki lapsepõlv järelikult, et see nüüdki mängulisest. Eks ta võibolla objektina oligi tugevam kui selles antud kohas oleva hoonena, sest see, kus ta asub, nii kui ikka juhtub, on väga eklektiline ümbrus. Maja hakkub väga hästi selle vaimse keskkonnaga, mis siin Tabasalus on. Jaa, maja hakkub väga hästi selle vaimse keskkonnaga, mis siin Tabasalus on. Füüsiline keskkond kujuneb selle vaimse keskkonna järgi. Jaa, vaim kujundab füüsise.